Wann kemmen se wak, jo, das is widder Hunger. In seiner Lage frisst er ziemlich viel. Bei meinem Pflänzchen. Aha, das wuchert schon. Des trifft sich gut. Ja, Bella, du brenn emol. Und wie schaut's aus mit meinem Steak? Tja, fix. Heftig. Aber wie sowas. Also, sagt uns, er braucht Nahrung. So, Mann, geht doch nix mehr. Pass auf, die Flugzeug, wo war denn das? Das is mit der Dümpel do. Kann man saufen? Kann man nix saufen. Dafür kriegt die Scheißerei. Pass auf. Zwei Stöcke kombinieren. Was passiert denn dann? Ein schwacher Speer. Aha. Ein Speer ist schon mal gut. Weil den Mann kann aufwerten. Grad wie, gell? Wahrscheinlich mit den Kassetten. Ja gut, da geht nix. Hab ich e Fischlenke mehr da? E Brote brauch ich. Alter, Goldfisch. Den bring ich jetzt um. Also, Bumm, zum Fressen hab ich schon mal was. Meine Behausung wird mir okay. Aber das Flugzeug. Wo is das gelegen? Tut die net, die Drecklucker? Wie schmecken die? Kann man die saufen? Nein. Bei der Samen. Und da ist ja ein Kofferlein. Der Koffer mit dem Schnaps. Ein neues Outfit, Respekt. Drei, eins. Das andere war mit Blut durchtränkt. So, somit ist eine Quelle. Also so viel kann ich nix, gell? Hey, Karnickel, bleib mir do. Aha, seht ihr das? Da war das rum. Aber Kumpel, wo ist eigentlich der zweite Teil davon? Mehr Batterien. Money, was ich nicht brauch. Aber die, wenn einmal lar sind, dann sind lar, gell, die Koffer. Mehr gibt er nimmer. Ich glaub nicht, dass die noch spawnen. Alter, dieses bescheuerte Klebebandel. Wir bräuchten Büchsenbier. Da beisammen. Und da haben wir, oh Gott, schön. Hausen da die Pressen? Ich hau da hinten. Wie schmeckt denn das? Ja gut, nach der Reaktion glaub ich, dass man nix saufen kann. Und wie schaut's aus? Mit Freizeitkannibalen. Seid ihr daheim? Ich war der nette Nachbar. Ja gut, ich hau's en doch. Des is Karnickel, schü. Ich hau's en doch. Do liegt e Haxn rum. Was baumelt do schü? Also, bumm, mir rammen ab. Alles, was ich schleppen kann, nemm ich mit. Ein fliegender Koffer. Sollt einer kommen, flücht ich durch den See, oder? Hätt ich gesagt. Weil ich glaab, plantschen können se net. Bei der hot er, was is des? Ein alter Topf. Bei der Seil, brauch ich gar nimmer. Und do hammer was, is es? Jetzt is Dynamit, schü. Oh Gott, es pisst jetzt. Oh Baby, ich glaab, ich soll gehen. Guter Zeitpunkt. Alter, do is e riesen Leguan. Ich schleich mich lieber. Do gibt's Piranhas. Do gibt's en Tennisball. Aber Bummi, ich war schon mal, do hinten geht was. Mit Dynamit. Do kann ich dann scheinbar irgendwas reinlegen. Mer müsst grad an TNT kommen. Aber wir tümmen. War aber net weit, schü. So, pass auf, Kumpel. Jetzt einmal bissel grillen. Pass auf. Schmeiß en Fisch drauf. Der fickt die Luder. Die friss ich aa noch. Aber jetzt krieg ich, pass auf, jetzt krieg ich do Wasser zusammen. Im Fall der Fälle. Vielleicht sollt ich zwei machen. Aber Kumpel, geht do noch mehr? Ein Riesenbeet. Und grad anpflanzt, anpflanzt. Bei der Froa Fisch. Hol's mer her, du. Denn mich plagt ja der Hunger. Un baue wollt ich aa noch, gell? Hey, Täubchen, geh doch. Okay, Buam, da rannst du voll. Jetzt könne mer basteln. Sollt am besten grad in die reinfallen. Ja gut, was baust, is wurscht, oder? Rein damit. Aber 214 Baumstämme is a große Macken, gell? Cut down 100 trees. Hab ich schon 100 Bäume gefällt. So, der fällt aa. Ja, jetzt aber. Jetzt wird's aber grätlich. Un bei de Nachbarn schau ich net vorbei. Jetzt, wo ich mich bereits eingemauert hab. So, da drunten liegt aa noch einer. Oh Gott, schun wie's do ausschaut. Da, wenn einer kummt von der Umweltbehörde, der meint, ich zeig's dem an. Oh, Baby. Das lockt sich auf den Plan. Mach zu, du.